I truly think it's a great honor for me to read Professor Romila Thapar's message to all of us here. I'm pleased to hear that there is to be a culture congress in Kochi. So much is said in the name of culture, and so much of it is often uncertain. This is why I will be very glad if the subject is discussed in some detail, as I hope it will be at this meeting in Kochi. There is much talk today about how culture is uniform, and that once it is defined, the definition remains unchanged for the time to come. But culture is, in fact, plural. One of the more challenging aspects of discussing culture is addressing the interface of multiple cultures which have some common strands, which in turn allow cultural identities to come together. This togetherness, if it is to be effective, has to derive from a secular and humanist understanding of what is meant by culture. Nor can culture simply be the articulation of the elite in a society. The culture of the society or societies must carry the representation of the entire society. This means that the discussion of the definition of culture has to consider both the consenting and dissenting views. I'm sure that those who gather for the Culture Congress in Kochi are well aware of all this and will not hesitate to introduce it into their discussion. My best wishes to the first Indian Culture Congress in its dialogue towards the positive meaning of culture. I was requested by Mr. Baby to sing something before I leave the stage, and I hope I can indulge all of you with a little song. After reading Professor Romila Thapar's beautiful message, there's only one song that comes to my mind. And the thing about multiple cultures is also about expressing it in multiple languages. So I'm going to sing a song which was originally written completely in Urdu, but I'm going to sing it in 5 languages: Urdu, Malayalam, Kannada, and Tamil. 4 languages. The song doesn't need an introduction. हम देखेंगे लाजिम है कि हम भी देखेंगे हम देखेंगे वो दिन के जिसका वादा है जो लोहे अज़ल में लिखा है हम देखेंगे लाजिम है कि हम भी देखेंगे हम देखेंगे वो दिन के जिसका वादा है जो लोहे अज़ल में लिखा है हम देखेंगे അനീതികൾ നെടുമലപ്പഞ്ഞി പോലെ തുലാമഴയേറ്റവ വീഴുമ്പോലും അനീതികൾ നെടുമലപ്പഞ്ഞി പോലെ തുലാമഴയേറ്റവ വീഴുമ്പോലും അധികാരം എന്നും അലങ്കാരം അല്ല ജനങ്ങൾ എന്നും യജമാന്മാരുറപ്പല്ലേ നമ്മൾ കാണേണ്ടേ हम देखेंगे लाजिम है कि हम भी देखेंगे हम देखेंगे ಕನ್ನಡ ಕರುಣೆಯ ದೇವರು ಆದಾಗ ಆ ದೇವರು ಗುಡಿಯಾಚೆ ನಡೆದಾಗ ಕರುಣೆಯ ದೇವರು ಆದಾಗ ಆ ದೇವರು ಗುಡಿಯಾಚೆ ನಡೆದಾಗ ತಳ್ಳಿಸಿಕೊಂಡ ನಮಗೆಲ್ಲ ಆ ದೇವರ ಸನಿಹ ಸಿಕ್ಕಾಗ ಗದ್ದಿಗಳೆಲ್ಲ ಉರುಳೋದ ಗದ್ದಿಗಳೆಲ್ಲ ಉರುಳೋದ ಅಧಿಕಾರಗಳು ನೆಗದು ಬೀಳೋದ ನೋಡೋನೆ ನಾವು ನೋಡೋನೆ നമ്മൾ കാണേണ്ടേ लाजिम है कि हम भी देखेंगे हम देखेंगे
ஆண்டவன் பெயரே நிலைத்திருக்கும், அது மறைந்திருக்கும், எங்கும் நிறைந்திருக்கும். ஆண்டவன் பெயரே நிலைத்திருக்கும், அது மறைந்திருக்கும், எங்கும் நிறைந்திருக்கும். காட்சியும் அதுவே காண்பதுவும் உள்ளொளியின் உண்மை முழக்கமாகும். உள்ளொளியின் உண்மை முழக்கமாகும். அது உன் உள்ளே என் உள்ளே படைப்புயிர் எல்லாம் எழுந்து நிற்கும். அதில் நீயும் தான் நானும் தான் பார்ப்போமே. ನಾವು ನೋಡೋನೆ नम्मल कानिंडे, लाजिम है कि हम भी देखेंगे वो दिन के जिसका वादा है, जो लोहे असल में लिखा है हम देखेंगे. लाजिम है कि हम भी देखेंगे, हम देखेंगे. थैंक यू.